sa poiss lähed nüüd? Hüppama. Aha. Kus kohast sa hüppad? Selge. Oota pead. Prillid pähe ka. Kas me teeme nüüd ühe sellise ka, et mina olen vees ja siis sa hüppad, jah? Oota. Ja ma filmingi seda, et kõigepealt hüppan mina. Ja siis kui ma vees olen, siis... Ülja, kõmitud! Ready, set, go!